enger Plaz um Site op déi aner, an dat ass bei de Chris Schagen, an dat ass bei deen neie President vun der Chambre d'Agriculture, an dee kennt Der ganz gutt, well dee war mol och ëmgedréint am Asaz fir eis, nämlech als Mobile Reporter, de Christian, genannt Kiki Hahn, beim Chris Schagen elo am Interview. Genee Camille, du sees et, lescht Joer nach eise rasender Reporter Kiki, haut ass et éischter de Christian Hahn, President vun der Landwirtschaftskummer. An du hues en neie Produit, deen s de eis wéilts virstellen. Majo, mir hunn dëst Joer vun der Landwirtschaftskammer aus feiere mer 30 Joer Produit du Terroir, Lëtzebuerger Randfleesch. An dunn hate mer déi Idee fir d'Foire da sou eng Gebuertsdagswurscht rauszebréngen, fir déi 30 Joer ze feieren. Dat ass eng Aart Wäinzoossiss. déi der op deene verschiddenste Stänn kritt, beim Trial, hei bei de Jeekelen, beim Basket, bei de Scouten, bei de Lëtzebuerger Landjugend a Jongbaueren an an deene verschiddensten Aarten. Déi huet en deelweis op der Plan, déi huet en deelweis am Bréitchen, ech mengen deelweis als Aart Currywurscht dann ebe mat Moschtertzooss. An et ass e ganz flotte Produit, wëll mer beim Gegrills éischter ëmmer un Schwéngefleesch denken. Hei ass awer just Lëtzebuerger Randfleesch dra vum Produit du Terroir. Et ass eng Zesummenaarbecht vum der Provençale mat dem Schluechthaus, dass mer dat heihinner krut hunn a fäerdeg bruecht hunn, de Produkt. A kommt roueg laanscht a schmaacht e wëll, et ass sécher derwäert. An déi Wurscht, gëtt et déi elo just op der Foire Agricole oder kann een déi och duerno nach iergendwou erëmgesinn? Et war elo mol geduecht just fir d'Foire Agricole. Et muss ee elo kucken, wéi de Succès ass. Misst ee vläit Vläit si jo Clibb, déi dann no nofroen, datt ee vläit nach eng Produktioun hannendrunner krëtt elo fir dëst Joer. Wéi gesot, et ass jo nit, datt dann nëmmen deen Dag Gebuertsdag ass. Ech mengen, d'ganz Joer steet bëssen am Kader vum Gebuertsdag. An jo, wéi gesot, mir hunn d'Foire och eben och als Ophänkert geholl, fir eben och mat de Leit, déi all déi Joren de Programm ënnerstëtzt hu, fir do nach eng kleng Soirée mat deenen ze maachen a sou. Ech mengen, eng Foire agricole ass ëmmer eng wichteg Plaz fir d'Landwirtschaft an da soll een och profitéieren, seng Anniversaire e bëssen do ze feieren. Majo, dann hoffe mer, datt déi Wurscht elo wierklech ënnert d'Leit kënnt. Ech mengen, zwee Leit, wou se elo op alle Fall schonn hikënnt, dat ass bei eis. Ech gesinn der nämlech do scho kommen. An ech menge Kiki, da probéiere mer déi Wurscht. Allez Camille, zréck bei dech an ee gudden.